Hello everybody, avel in nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho jong hiti chun sungkheng dingin kana khondoh kit uvin. Tuni hi chomkhat kaga bun kit leu, go hiti suh kit tai. Amasa a go juh a chu tui hat petna chu song jong phudoh man lou a, song jong alhoh mong kei. Hila manchah kikoina ho, tui panga ahilou le vadung panga kakoi u hin manchah jong, manchah ho sese jong hita chu athah abon a alhoh hin tu dia kamu lou hita. Go hiti suh kit tan. News ho a iga vetna hile go hi hajo a hung ju kit dingin akisei kit in. IMD report dungjuia chu district 12 ho a hi yellow signal aum e atiuvin, na hi a chu go nasatah a hung ju kit ding ahin, Senapati, Kangpokpi, Ukhrul, Chandel, Imphal East, Imphal West le adang dang 12 district kiti in na, hicho sese a hi go hajo dingin hung um in. Hia chun kiging jing in um kit tau tin, amasa a kigin lou jeh a chu, kei jong kasong sese jong alhoh mong, ahilou kamanchah sese jong alhoh mong hin. Ahipoi le tua hi news a jong hung kisei tan, kigin jing u angai tan. Janhi hapta langa news ho chu akidang dang asoh jing in. Vanleng a hung soh chapa jong chu a seat number chu 11 ahin, hospital a apoh lhung uva a bed number jong chu 11 ana hi kit in na. Hiti ho bang jong chu abol thu ham ahilou le, hetlou a hita chu bed number 11 a chu a imutsah jeng u ham chu akihepon. 10 ho jong, bed number 10 ho jong chu imutna number 10 ho jong chu ong ahin na. Hijongle 11 khal khal a ana lum kit in ama jong chu. Chu thil kidang jat jat neo neo, gamu thei ding neo neo hi aum ji in, lungdon aum ji ahin na. Chuteng le Gujarat a ex CM pa jong chu a gari number sese chu abon a hi 1206 jao ahin. A car a jong chu 1206. Chuteng le a scooter a jong chu 1206 ahi kit in na. Chuteng le accident nikho jong chu 12, date 12. Chuteng le lha 6 ana hi kit in. Hicho jong hi thil kidang khat jong ahi thou in na, lungdon um tah khat ahi kit in. Thil jong hi alamdang, thilsoh jong lamdang cheh cheh ta. Thina ho jong hitia chu aphat achang lou a thi jong tam ta. Leiset jong hitia kino lheh jeng ahi tan. Ahipoi le idam sunga hi toh thei thei ha toh a toh ding, kipah tah a hinkho man ding, ti chu ahi jeng in na. Chulai mun hi hin kasongkhetna mun u hi. Amasa a go ahatna tui alitna chu song sese, song hi behil jeng ahi amasa chu. Sese hi ana lhoh kit hin na song hi. Among mong in. Ijat ham khat kikhen chai a, apohdoh kit u ahitan. Chulai a khu chulanga khu manchah kasel hin lai a hi song jong um ahin manchah le song ho sese jong chu aban lhoh jeng hin. Tua jong hi tui hung lem kit hen lang le. Ahi chu sese jong alhoh kit ding hin song. Ijat ham khat hi ana lhoh suh kit ding hin. Go ajuh jeh a tua hi na kitong thei talou. Hitia hi go kilha ahin. Sah langa khu, chung langa khun kaloi ho mi thum abung in. Amaho jong satin ana kichoi nauvin chung langa khun um uvin tin. Kei hi noi langa kabun ahin. Kaloi ho pi kamudoh hin hoi langa kisel ma tha u hitam. Go hiti juh u jeng in. Hello, hello, is there anybody alive? Hoilang gei gam ma thip chet jeng le. Ahile kachanga idalha ngam u hitam. Go hiti juh juh nalai in, natoh ji jong aum hita hin. Atui jong chu themkhat ahung len cheh cheh kit tan na chi tui khu. Alen themkhat khat nen ahung khang cheh cheh in, ani cheh, ani cheh jeng in. Tu chunga hi go nasatah a hung juh kit na ahile hin landslide ahilou le hitia chu tui hung soh kit dingin aum in na. Hia chu mun chimna thei ho a jong hi i um lou diu ahilou le vadung pang dung a jong hi i um lou diu. Vadung pang dung a cheng ho jong themkhat i kigin jep uva i chih thei u hung ngai in tin na. Ajeh chu tui hi ahung let na ahile chun ila kilo thei lou, kiting thei lou ahilou le mun chom a kisol thei lou ahin na. Song toh ipi, thingbong hen lang, bon nang hita song kitol jing ahin. Mi min ma kilo thei lou ahin. Golha toh bol ding la um hin, lasi hi, suna don ding lasi hi kidon doh ding ahi jeng. Tui jong hi chi. Ni che, ni che jeng, len che, len che jeng, just themkhat bou hin. Oi, khang che che jeng, khang che che jeng. pi hi ahi jeng in na. Song jong len tho e. What a beautiful stone. Chi hi, kiang ke le vang hin asunga song man tam mai thei. Alunggel ka ga sei hi bou e o. Tah tah vang pon tin. Iti ahi jeng in mi sum hol dan. Ka sum hol dan hi iti ahi jeng in ka kimanchah dan hi. Lai vadung sese hi. Keiho hin hiti hi song ka khet uva. Gari ana po ji hin. Chulai ahi tan keiho office. Keiho office kaina mun chu chi ahi jeng in. Ka kimanchah nau hiti ahi jeng in. Song khiang loi, gari a load bol loi, jat jat bol loi, ti ka kimanchah nau hi. Koimacha otcha lou. Koimacha otcha lou, imacha neilou. Athupi pen chu damna chu ahi na. Damna chu inei pou ahile, koimacha kiotcha lou ahi. Tuni hi, jing le khun, kin khat kanei tah jeh ahi, tuni hi kei hi matah a kache ding ahitan. Kaloi hon hin tong nauvin tin. Tuni hi kin kakhetdoh ho chu chi ahitan, tuni kakhetdoh ho hi. Song vang hi, kalal vang hi, ahoi poi. Ahivang a hi, size um, size um a hi kikheng ahin na, song vang kalal hoilou. Ahivang a size um diu diu, hoi diu diu a kakhet u ahin. Seibang a tuni hi kei kamache ding ahitan. Aloi hon nan toh diu ahin. Go ajuh a tui alet na ahile, kimkhat loi dinga chu hahsatna gentheina ahin. Abang khat loi dinga chu kipana ahi kit in. Ipi jeh inem itile, go juh lou a hilou, go juh lou a hijongle phailei bol ho dinga chu tui um kit lou ding ahin. Go ajuh kit lou ahile tui len kit lou ding. Song ho hi, song ho hi alhoh kit lou ding ahin. Hia chu kimkhat loi dinga chu hahsatna. Keiho dinga chu, keiho ding le phailei bol ho dinga chu kipana ahi. Tuni kakimanchah nau kan vetsahna chu hichan chu hitan tin. Nidang ti jongle ina vet kit diu ahin, avei jouse chunga kipa thu kisei kit nau le.